Heno mae gennym ni digwyddiad arbennig yma. Digwyddiad na da ni'n di gweld i debyg, mae'n debyg. Yn sicr mewn pentra bach gwledig fel Bryngwran. Mae gennym ni noson pêl-droed efo y gŵn gwar arbennig sef rheolwr Cymru, Bêl-droed. I've loved it. I have to be honest. It's the right time for me. I'm ready for it. I feel it's the right time for Welsh football as well. Can I place the wheels when I'm older? Mae gennym ni gystadleuaeth pêl-droed yma i tima lleol, 5 bob ochr, efo plant yn cymryd rhan fel da chi'n gweld. Heddiw gafodd ni gyfle i cyfarfod Bellamy. Athyn ni yn bonkers, oedd ma'n really cool bod wedi gallu dod i Ynys Môn i weld ni, oherwydd sam lot o bont yn gael weld o, mond ar fatha teledu. Dwi'n glad bod Bellamy wedi dod i Cymru oherwydd mae o'n rili dda yn manager bob ddim. Pleser bod yma heddiw yn y digwyddiad efo'r FAW a gwych cael Bellamy yma yn cyflwyno'r medala. Briliant i hyrwyddo beth ni'n trio wneud ar Ynys Môn o rhan creu ynys hapusach, mwy iach a mwy actif, a mae cael arwr bethau Bellamy yn helpu ni harwyddo'r negesion yna ac yn ysbrydoli pobl ifanc yn mor bwysig, a da ni'n ffodus iawn cael y fath gyfla. So diolch i ARFOR yr FAW a cydweithrediad yma hefo'r Iorwerth Arms a Nefel a'r tîm hefyd. I orffan y noson mae gennym ni Owys Gwynedd yn gwneud cyngerdd yma. O noson arbennig i ni fel tafarn gymunedol yn pentra bach gwledig Bryngwran yn Sir Fôn.